hacen y porque no he visto ninguno nunca y me dice y me secuestro. Erupté. Güey, soy crack. Porque ¿No? tienen sabores comparables. Hay Mountain Dew de cereza. Muy chingón. Les mando un abrazo. Y también, padrote. Pero aquí sale un integrante de los BTS bien guapote que está. Hables en niños. Ay, qué bueno que soy un bebé. A ver, ¿quién lo hace más? Ahí. Un dragón. Yo la que probé traía 8 y algo. No traía nada. 6.3. Y como ya comimos, joder, tenía que sacarlo, loco, no más. Ya no hay que hacer las frutas reales. No mames, es que los hot dogs están pidiendo salir bien pasados. Pones una mamada y la hace. Oh shit, va a vomitar y voy a vomitar. A ver. Espérate, tengo que vaciar. Uy, no, sí trae café. Ahora. Está bien. Oye, la letra ya no ¿Te aguanto. la quieres terminar? Me vi muy jack. Totalmente diferente, pero quiero calar. No mames, eres un asco a la Toxic. ¿Tú sabías que Raiden... ¿Un dragón? ¡Buah, sí huele a dragón! Y el dragón me ve. ¿Te gustó mi rap? No, mira, yo tengo uno mejor, mira. Cabrón, y yo hasta acá huele la chimichanga. Que eres un crack, man. Refrescante elixir, güey. Che, no era coca de piña. Yo paso. Nah, tenía fusil de asalto el puto. Tierra, si no me equivoco. Lo siento. Dando la gravedad despacio, poco a poco. Lo siento. ¿Cómo haces refresco de enchilada? Primero que nada. Segundo. Vamos a ver, no ves. Tenemos proteína de chocolate. Claro, chicos, si alguien tiene un... Chicos, ya que a mí, ¿qué hago? Pues ni modo. Búscate otro. Muy difícil escribirte esta canción. Soy malo para... Tenía que ser el de Charlie y la fábrica de chocolate. Y me han traído esto. Hershey's. Fuck. Ha sido escuchar lo de hola. Que también hace mucho que no tomo, hermano. Oh, fuck. No mames, hasta acá me llegó el olor, qué asco. Yo hasta Londres. 1. Lo acabó, boludo, sin eructar. Amigo, qué locura, ¿por qué te lo acabaste? Todo es contenido. Se van a morir con mi nombre. Les puedo eructar, amigos, no les molesta. Pero en mi hocico. Enfocando oscuro y vos sos blanco. Lo voy a hacer bien. Y así dice que gana Noley, güey, con sus eructos de nena. Ey, eso, el tuyo es... Checa ese, O el Buenas y malas.